Dwynwen Barklam ydw I, a dwi'n ddarlithydd nyrsio plant ym Mhrifysgol Caerdydd. Heddiw hoffwn i'n wneud arbrawf gyda chi i ddangos i chi pa mor bwysig yw i chi olchi eich dwylo, a sut mae golchi dwylo yn gallu ymddiffynnu rhag dal feirws. Ar y ford fan hyn mae gen I 2 fowlen. Yn y bowlen yma mae gen I ddŵr, a dwi'n mynd I ychwanegu pupur du. Mae'r dŵr yn cynrychioli ar wyneb y croen a mae'r pupur du yn cynrychioli feirws. Yn y fowlen hon mae gen I sebon a fydd yn cynrychioli golchi dwylo. Felly, I ddechrau gyda, dwi'n mynd I rhoi fy mis yn y dŵr gyda'r pupur du a gawn ni weld beth sy'n digwydd. Allwch chi weld bod pupur du ar fy mis sy'n dangos bod y feirws nawr ar fy mis hefyd. Y tro hwn, dwi'n mynd I rhoi fy mis yn y sebon yn gyntaf sy'n cynrychioli golchi fy nwylo. Dyma ni. Digon o sebon. Beth tybiech chi fydd yn digwydd nawr wrth I fi roi fy mis yn y fowlen gyda'r dŵr a'r pupur du? Gewn ni weld efe. Waw. Felly, oherwydd bod y sebon ar fy mis, mae'r pupur du yn cael ei wrthyrru. Sy'n dangos os y'n ni'n golchi'n dwylo yn drylwyr ac yn aml, mae'n gallu helpu i'n amddiffynnu rhag dal feirws. Diolch yn fawr am wylio.